khua mơduôn ƀuôn sang khăp ing anih tơjĕ. Anai tơlơi kơmơi kiăng mơdung hăng tơlơi yet lĕ, anai lĕ jing lơ rơma. Mơguah năm mông anai. Kiăng thâo kơ ană ƀuôn sang Dega ta jing hrơi tơm brơi kơmơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing. Mơ̆ng anih čar tač rơngiao kơ tơlơi yet lĕ. Ruă rơwe hmâo pôl mă bruă mă djuai ania. Kơ tơlơi mơthưr kơ bruă, kơ tơlơi gum gôp. Lĕ ñu Yuan iâu tổ chức nhân quyền, kơ tơlơi keh kal human rights, tơlơi keh kal tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn lĕ pô djă akŏ Ơi Mơtuôt Rŏng Nai. Ñu hrăm hơbĭt hăng mă bruă lĕ tơ̆ng pôl tŭm glông. Amăng anŭn wơ̆t Yuan. Hăng tơlơi mơthưr đĭ kơ tơlơi sem gru. Lĕ tơ̆ng mơthưr đĭ kơ tơlơi dŏ bơni kơ gru sa ñu dŏ bơni ơč kơkuh pơpŭ kơ sem gru. Kơ čar Mi, tal dua pơpŭ kơ sem gru Đảng Cộng Hòa, tal klâo kơ pơpŭ kơ sem gru Dega mơ̆ng tơña. Anŭn tơlơi anai lu mơnuih ruă rơwe, đa lĕ pô anai, đa lĕ pô adih. Samơ̆ abih bang ta lĕ anŭn mĕt wa, brơi ta thâo pơñen kơ bruă ta ñu ngă. Gru sa, ñu nao kơñăm kơ ƀuôn sang Dega sel. Yuan kơ bruă Yuan, ta bruă ta, Mi bruă Mi mơ̆n. Anŭn arăng nao tơlơi ñu, anŭn ta ƀuh tơ ñu nao hăng tơlơi gum gôp. Mă bruă kiăng djơ̆ hơnơ̆ng hăng tơlơi keh kal. Pơ ta lĕ đa ñi kơ pôl anai, ñi kơ pôl adih kơ̆t tŭ yua, tơlơi tơ ñi kơ mĕt wa. Anŭn anai hơdră ta hơdip tui ñu čar Mi ñu iâu đất nước tư bản. Tui Việt Nam thôm, ñu nao tơlơi đaŏ, hăng tơlơi phiăn mơnuih. Lĕ tơ̆ng, kiăng tui ră anai ta ƀuh anŭn Việt Nam thôm kơ ngă lĕ, kơ anai čư̆ anai hơnai hiư̆m pă. Tơpul ñu nao ka hmư̆ tơpul anai, kơ anai hmư̆ tŭm thŭn ñu ta hmư̆ kơ anai hmư̆ tlâo tơpul anai. Gru sa tơpul Y Duen Ƀuôn Dap, kơ ayŏng adơi ƀuôn sang kơ kri kual hơjăn. Ta ƀuh hiam anai anŭn. Tal dua, ta ƀuh dơ̆ng Ama Čăm, ñu tơpul nao hăng tơlơi đaŏ, hăng tơlơi găl, nao mă bruă hrŏm hăng ƀing tơpul gah tơlơi UN, hăng tơlơi ră tơlơi, tơlơi sat, soh sat, ƀing Yuan pĭ pet pơdjai mơnuih ƀuôn sang. Luč lŏn ala, tơlơi čăm ƀing lŏm ta, ñu pơdah ruă rui kơ tơlơi đaŏ, nao tơlơi đaŏ. Anŭn tơlơi đaŏ ƀu hmâo soh ôh, anŭn tơlơi ta đaŏ, yua dah tơlơi Mi kơ tŭm klŭm tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ arăng nao lĕ ñu iâu Hội nghị thượng đỉnh tự do tôn giáo anŭn lĕ abih bang pôl đaŏ Phật ƀơi anŭn mơ̆n. Công giáo ƀơi anŭn, Tin Lành ƀơi anŭn mơ̆n. Phật giáo Hòa Hảo ƀơi anŭn mơ̆n. Tar ƀar tơlơi đaŏ anŭn. Ƀơi anŭn sơ ñu ƀut. Anŭn wa mơčăm lĕ ñu nao hơdră anŭn. Pơ kơ tơpul Ơi Mơtuôt, kơ bruă ñu nao, bruă ñu nao tơpul Ơi Mơtuôt lĕ ñu nao gum gôp, mă djuai ania. Mơ̆ng anŭn Yuan anai, Khmer Krom anai, lu pơkŏn dơ̆ng, Dega ta, lu pơkŏn dơ̆ng kơ tơlơi gum gôp anŭn lĕ mơdah đĭ yơh. Jing hrơi anai ta ƀuh. Jing mơguah anai. Mơguah tơm brơi. Jing tlam pơ ñu dih, jing ta tlam mơguah anai, ta mơdah ta ƀuh, brơi ih ƀuh klă. Kơmơi ruă rơwe amăng gah Facebook kơ đăng lăm mơ̆n. Kơ tơlơi ră tơlơi kơ bruă gah YouTube kơ đăng lăm mơ̆n. Ƀuh rup, ƀuh anăn, tơ. Anŭn anai lĕ kâo pơhiăp đĭ, brơi yua dah lu ayŏng adơi ta dŏ čruk jơlan. Kơ tơlơi djai kơ tơpul anai, djai kơ tơpul adih. Anŭn brơi ta thâo răng ayŏng adơi ƀuôn sang. Abih bang bruă, ta anăm mă bruă, anăm brơi ôh, Yuan ñu thâo mơneč kơ ta. Anŭn ñu kĕ ta anai ñu iâu chính trị, hơget arăng pia pơhiăp chính trị anai, chính trị ñu hmâo khâu, khôn khéo ñu iâu chiến lược. Amăng tơlơi bruă mă. Samơ̆ abih bang bruă ta Dega sel. Dah Đê ngă ăt Dega lŏn čar ta mơ̆n, dah Jrai ngă lŏn čar ta mơ̆n, Đê Bahnar ngă lŏn čar ta mơ̆n, Kơho ngă lŏn čar ta mơ̆n. Laih dơ̆ng Bơnông ngă ăt lŏn čar ta mơ̆n. Ƀu hmâo rơngiao ngă mơkŏn ôh. Anŭn ta ƀuh tơlơi huĭ dah tơlơi ñu nao ur pơ kơ Yuan anŭn. Ƀu năng ôh mĕt wa. Yua hơget lĕ, ta ƀu năng nao ur pơ kơ Yuan lĕ. Yuan anai ñu pô lŏn čar ñu pô, ñu khua ñu pô, ñu plưh khua ñu pô, ñu pha. Pơ ta ƀu hmâo ñu ôh. Ta kiăng kual hơjăn ta pô. Tui kơ ƀuh hrơi anai lĕ jing kơ ƀuh sa tơlơi hiam mơ̆n. Jing hmâo tlâo kơtrĕč ñu adoh. Kơ pô kơ sem gru sa ƀuh yơh, sem gru kơ tơlơi Mi. Dua sem gru Đảng Cộng sản, Đảng Cộng Hòa. Tlâo sem gru kơ man, tơ ñu mơthưr đĭ ta ƀuh. Ta ih lăng video kơmơi đăng laih, jing hrơi năm brơi anŭn. Anŭn anŭn pơsat. Ta Facebook kơ đăng mơ̆n, YouTube kơ đăng mơ̆n. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp, Abih bang bruă ta anăm đing Yuan lu mơnuih dŏ đing ră anai, hiư̆m pă anăm bruă anai kiăng mơ̆ anai. Anŭn tơña kơ mơi. Đa đa lĕ ñu ƀu thâo gum gôp ñu thâo kiăng lĕ. Đa đa lĕ ƀuh ta mơnuih ƀiă hiư̆m ñu thâo jing. Anŭn tơlơi jing, ƀôdah ƀu hmâo tơlơi gum gôp, ƀu djơ̆ anŭn ôh mĕt wa. Abih bang bruă tơlơi jing lĕ jing yơh. Pô ƀu thâo gum gôp lĕ ñu pô ñu puă ñu pô mĕt wa. Tơlơi ñu kah arăng. Tơdơi ñu kăn thâo yua bruă anŭn mơ̆n. Anŭn yơh. Anŭn ta anăm lĕ pô dih, pô ñu mă bruă ai kơ Yuan ñu pô ñu thâo ñu. Ta ƀu thâo, ta ƀuh pơrơngao đôč, bruă ñu ngă. Anŭn yơh. Samơ̆ anŭn ñu hmâo chiến lược ñu mơ̆ ih ƀuh yơh. Wai kơ lĕ lịch sử kơ tơlơi hơdră kơ Yuan, kơ lĕ Hà Nội, Hồ Chí Minh. Ủng hộ ñu anŭn. Hồ ñu ƀuh mơ̆, pă ñu nao, ñu mơ̆ jrô anai. Djăp anih ñu nao. Ñu dŏ hăng Prăng ñu dŏ mơ̆n. Mi, Anh Quốc ñu dŏ mơ̆n. Leh dơ̆ng Trung Quốc ñu dŏ mơ̆n. Djăp čar ñu nao. Yua kơ ta ƀuh. Ñu nao djăp čar, ñu nao djăp čar ñu nao mơdah kơ tơlơi soh sat. Rŏh ñu ih ƀuh hăng Mi hăng Prăng ăt ñu nao, ñu rŏh ñu hăng Prăng rŏh ñu Mi, pơdjai ană ƀôn sang. Yua kơ ñu nao ƀơi anŭn mơ̆ tlak kơđi, ta ră anai mơsĕ mơ̆n. Rŏh ta Yuan. Samơ̆ ih nao mă hăng tơlơi ñu mơ̆n, pơkơdơ̆ng hăng ñu mă phao ñu pơnah ñu anŭn. Ñu anŭn hơdră ta anŭn tơlơi abih bang ta djơ̆ sel. Samơ̆ tơlơi glĕ hăng tơlơi găl ih lăng yơh, abih bang ta ƀuh hơdră lăm čar Đêga anai ñu phara hăng Yuan. Yuan lĕ ñu kiăng plih khua ñu đôč mĕt wa. Ñu đang ñu hmâo leh khua ñu kiăng plih khua ñu. Pơ ta anai khua ta pô anai kah hmâo ñu djai abih. Ră anai ta kiăng kual hơjăn ta ñu kiăng dŏ hăng Yuan. Kiăng Yuan dŏ kual hơjăn ñu ta dŏ kual hơjăn ta. Anŭn kah ta hmâo tơlơi găl. Ta mă bruă ƀôn sang Đêga ta pô. Anŭn kơ mơi găn nanao abih bang ayŏng adơi plơi pla ta huĭ, ta čruk jơlan, arăng plư kơ ta. Ră anai tơlơi truyền thông ta hmâo leh. Mĕt wa khŏm tuan tơtŭ ƀơi Mi lu leh. Ană mơ̆n, ană čô ta thâo tơlơi Mi, thâo tơlơi Prăng anai yơh. Anŭn mơi kiăng abih bang brơi ta gum gôp bĕ. Ta hmâo ngăn đah prăk. Ta tui mŭt quốc hội anai, mŭt quốc hội dih. Thuê luật sư anai, thuê luật sư dih. Anŭn kah. Thông tin anai, thông tin dih, ta khŏm hmâo mơđung dih yơh. Kơ tơlơi mơthưr ta. Anŭn kah arăng thâo mă bruă kơ ta. Pơ tơdah ta lĕ mơtô ñu, tơ ră Yuan pia đấu tranh, lăng lĕ čô đôč anŭn. Ta pol hơbĕ djuh anŭn, tleh mơ̆n. Ñu hmâo asăp mĕt wa, tleh mơ̆n, ñu să asơi. Yua mơsĕ tui anŭn, kơ tơlơi mơi mơđung anai abih bang bruă mơi kiăng ta sa ai, sa jơlan, sa bruă mă, sa tơlơi mĭn. Pơ bruă hrơi đăm brơi blan dih đa lĕ pôl anai, pôl anai ai lui ƀing ñu. Pơ hrơi anai năp bĕ. Mơ̆ng anai năp, brơi tlaih kơ ană ƀôn sang Đêga dŏ čŏk hia anai. Lŏn ala, čư̆ čan kiao pơtâo abih. Yuan hơnai ñu rŭng pơmă mĕt wa, ih ƀuh, tơdah ih lăng mơ̆ng truyền thông kơ mơi mơdah hrơi anai, hrơi đăm brơi ih ƀuh lơ̆m mơ̆n. Anăp anai arăng iâu khua Yuan, ñu prong tăm ih nao ƀơi anih kơ Mi. Nao bưp tổng thống Donald Trump, kơ tơlơi tlaih čun bruă lui, kơ tơlơi bruă, tơlơi sĭ čê, sĭ mlen kơ ngăn anai. Djăp čar. Anŭn ñu nao tơdah ñu ôh kâo mơi thực thi leh bruă anai arăng brơi ñu. Kiao khŏm hmâo tơlơi gưt tơlơi phiăn kơ kâo mơnuih. Sa. Dua dơ̆ng. Kơ hơdră, kơ tơlơi phiăn, tơlơi đaŏ. Klâo, leh dơ̆ng ñu khŏm thâo krăn kơ mơnuih lŏn ala hlơi ñu dŏ, hlơi lŏn ala ñu dŏ ră anai. Tui anŭn. Ñu anăm mĭn ñu lăng tui ih ƀuh hơdră tổng thống Donald Trump, ñu pơmĭn đơn giản. Thậm chí čar Mi, quốc hội Mi anai, khua ñu pô ñu kăn thâo lĕ, bruă kơ̆t ñu kiăng ngă, ih ƀuh. Yua anŭn mơ̆ng thế giới anai rŭng pơmă, kơ huĭ pơmă tổng thống Donald Trump djă bruă anai. Ta ƀuh leh phương hướng ta dŏ ngă hơnai. Hơget ta păng, ta păng. Yuan ñu ta păng kơ Mi mơ̆n. Ta ƀă lŏn ala ih ƀuh, dăng păng kơ Mi soh. Yua kơ ta mơ̆ păng kơ arăng lĕ, ta ngă kơ ta pô lĕ. Ta kơ kiăng ta kơ pô, ƀing rŏh. Anŭn kiăng tui rŏh ƀu djơ̆ ta anai jơnum tăng ñu ôh, ta kiăng tui rŏh. Anŭn kơnơ̆ng ta ủng hộ, ta lĕ cung cấp thông tin kơ ñu anŭn lĕ. Ăt tŭ ta ủng hộ kơ ñu mơ̆n. Yua anŭn pă ta nao pă ta dŏ mĕt wa khŏm tŭn ta anăm wơ̆t bĭt ôh ta jing mơnuih Jrai arăng tui juăt. Brơi Yuan ñu dŏ tơdah ñu kiăng jĕ giăm ta, ñu khŏm thâo kơmpŭ kơ ta pô phŭn lŏn ala. Anŭn kah. Anŭn jing hrơi anai kơ mơi mơđung đĭ hrơi đăm brơi mơi ƀuh sa tơlơi hơ̆k mơak. Ayŏng adơi plơi pla ta jing Yuan ñu kơ thâo kơmpŭ mơ̆n. Ñu hmư̆ mơ̆n tơlơi adoh ta. Anŭn mơ̆n ta. Ñu hmư̆ mơ̆ tơlơi dŏ kơmpŭ kơ sem gru Dega ta pô. Mơ̆ng anŭn mục sư Hin, Nay Rong, lĕ lu, ayŏng adơi anăm kăn dơ̆ng. Nao hrŏm hơbĭt, ih ƀuh yơh. Tơlơi mơ̆ng adŏng anŭn. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free čih tơlơi yet lĕ, mơtam mơtam anŭn ayŏng adơi met wa khŏm trŭn ƀôn sang, hmâo mơnit mông tŏk ƀơi mơđung đĭ, kơ tơlơi yet lĕ anai.